Mamainit na guys, balag init na kayo. Kanay sakto, mainit-init adlaw. Guys, Oh, oh. uminom ta guys. Init kayo. Kana. Palahi ba? Palahi na po. Oh, ay panong Alvin oh, biscuit lang. Yummy kayo. Pampautog. Energen, Pampautog. pampadagdag. Kagumukum kayo. Laway, Roger. Sige pa nahigong kape na. Biskuit ni guys. May guys. Tunga ta brado. Gubad. Oo. Hindi ko. Kaya ko. Dala ko. Parang boy tapang guys ah. Ayun, ning snack mga kalyados guys oh. Dumi, smile sa gamay. Ano ba?